Ozilo niiwe, Ozilo niiwe, Ozilo niiwe. Tomu, Tomu space egi. Omwana abaire ge. Akashutinga! Tugende! Out! Akashutinga! Nice play. Twazaana akizaniro kyaitu at home twawininga goolo emu ha ziiro infact yabaire penalty twagifuna omu dakiika ya kinaana na itaano twasobora kuhangura infact n'okusemeza abahagizi baitu. Game ebaire etanguhire baitu twasobora kuteekaho amaani goona kurora twasinga kandi twasemeza abahagizi baitu. Abahagizi mugaruke muhagire tiimu yaitu, mwije aha bizaaniro mugigonze, mugonze abasambi baitu boona na muno muno kwija kurora home ground football nk'omuzaano ogukuba guri omuka ahabw'okuba tukacwamu tuti ngu omuntu weena arazaanira aha kizaaniro hanu hakuruga mu tiimu yaitu nitwija kubaga nitusingiraho omuzaano hanu, nitwija kwongera kusingirwa owaitu.